theknei. Anke English theknei, puta neli ke birik solok si pacho. Birik cholo te English thekpo baja. Mane alang. Lasi neli kipuji abang ke education ahin abang ongpik nanglang, so-arlo atum ta kacharli ansose hedi dopik nanglang. Pen ke risk ke-en abang phere redet nangji. Education is a powerful tool that can take you places you have never imagined. Dei, nangli kacharli le dolo pulo tangte nangli damlongle pin ason, theklongle pin ason, klemlongle pin ason tame kacharli kedo pen ajok, education pen ajok nangliphan nangpon un, nangpalidun un, angsong nangrung pon un. Lasi kacharli abang kenangsot. North East India along Karbi so-arlo angbong pen nongnam kachethang klong a-osopi pulo tangte Julie Beypi ta athaksi angdengsi doilo. Lapen nanglitum chiniklo, Julie Beypi kaiketa alangli dak success stories punon lapen kaprek kaprek abirta kapaklangver abangphi lo. Mate alangli ke inut anong chethang klong a-news anchor lo. Sitame pini abang ke alangli success story alangli le kethanji kali, alangli success story koson ma, lahaihui kapaklang ponji aphansi non neli chesik pon-ik tanglo. Kardom, neli men Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi NE Karbi Live kelang rat don aphan kardom nangpajir-iklo. Kardom. Arnivang ta nanglitum aphan isi akenangsot abirta nangkevanpi bom asonthotsi pini le thot sitame nanglitum aphan isi akenangsot lapen isi birta keme Karbi akhei Karbi arat aphan isi ning arong meme abirta nangkevanpiji aphansi non neli chesik-ik tanglo. Non neli kedo lake Diphu arongsopi dak Panbari alongsi doilo. Neli pini dak kevang kopi apotlo pulo tangte nanglitum baduta chiniklo, Julie Beypi komat-ik ma, lapen Julie Beypi alam nanglitum aphan thanthedet sitame North East along ke Karbi atum an ke Julie Beypi aphan ke kachinine abang avelo. Tebon sitame neli asapso alangli alam than ingtung, alangli ke multi talented, alangli ke eson asai kethek chot lapuson abangphi kali, alangli kethek ason dopik, alangli aphrang pen non an, alangli a-journey, alangli schooling, lapen non alangli achievements, lapen alangli kopipi alongsi klemdun ma, lahaihui angton alam kachini ponji aphan non neli bor-i ponpo. Lasi alangli ke inut news anchor, Karbi angbong, so-arlo angbong pen anong kachethangnei a-news anchor pulo tangte Julie Beypi amen ke athaksi alongsi dolo. La-anchot ta kali, fashion apirthe along sitame alangli ke anong chethangpik inut abangphi, fashion choreographer alangli ke. La-anchot ta kali, All India Radio dak Diphu along sitame alangli sai klemdun bom abangphi. Lapen kaprek kaprek dopik lang. Lasi pini dak alangli along nangkahumri kevang pen kachingki kachethan ponji athepi labang ke, alangli non hetjong Master of Technology in Structure Engineering 2025 la penang lo alangli kachepa-undun. Lasi isi achievement lo alangli, Karbi akhei aphan, api apo aphan chot kali, Karbi akhei aphan nongme kevanpi ajoksi alangli along vang-iklo. Lasi kechengsi nangliphan congratulation. Lapen nangliphan hirjume pajir-iklo. Lapen dak Julie Beypi ahem sarpi sarbura sitame non neli along do. Asarbura lo alangli abang ke, asarbura amen lake Virvar Bey. Lapen lapu abang ke asarpi lo mate apei lo Bobita Rongpharpi. Lasi nanglitum aphan sitame chorolo lapen hirjume pajir-iklo. Nangli sopi pini nanglitum aphan le nongme nangkevanpi chot lapu kali. Ilitum solangdo Karbi arat don aphan lapuson thetan anongme kevanpi apot nanglitum aphan sitame, api apo aphan sitame choro-iklo. Lasi Julie, nangphan chingki kangtung lalo. Nangliphan ke nangchinine abang baduta avelo Julie Beypi pulo tangte. Tebon sitame Julie Beypi ahem konat ma, alang kopisi keklem bom ma, kopisi kacharli ma, schooling konat pen ma, lason kachini kangtung atum dopik. Lasi asapso nang schooling, lapen nangli childhood, lapen asapso nangli introduction lo he. Nangli lamthe aputhak asapso chethanji ma. Chorolo. Aphrangsi ke North East Karbi Live kelang arat don aphan sitame neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Neli schooling mate neli kacharli cheng ke neli Mount Calvary English School si charli. Okay. Lapen adunthu neli dak pen neliphan nangterek thulo, neliphan Hebron School alongsi nangterek thulo. Hebron pusi ongdung atum ke kachini, setame a-school vek amen abang ke Covenant High School pu. Birla alongsi do, ladaksi neli kacharli. Lapen hostel ta neli bihek pen hadaksi kedo, lapen matric asatlang setame neli hadak pensi chepa-undunlo. Pen adunthu abang ke neli higher secondary dunlang Don Bosco si kedun ladak Diphu. Pen dak dun-et pen ke neli angko Guwahati damthulo, Guwahati setame neli hostel si do. Kecheng ako ke neli Assam Institute of Engineering. Hadak charlilo, lapen hadak pen transfer enthu amat neli Girls Polytechnic, Bamuni Maidan, Guwahati, hadaksi neli kacharli. Neli hadak architectural assistantship si neli diploma abang ke ningkan kethom aphan klem-iklo. Pen tangdet pen ke ako B.Tech charli thulo, lata Guwahati along masi charli thulo. Pen puson nangthek sa ako non angbong along abang ke neli gap en thulang, la voreng avarsai lahai kachoklem lo pulo pen ningkan pho aphi si neli puthot kecharli thulo. Labang ke non master lo. Non penang 2025 ningkan si patanglo, non hejong lang. Neli kacharli labang ke M.Tech, Civil Engineering, pen ke specialization abang ke Structural Engineering. Pen neli non labangso angdeng kechepon-dun abang ke Assam Royal Global University Guwahati pensi chepon-dun-iklo. Chok, chorolo. Nangli non la M.Tech la-an first class pensi nangli chepon-dunlo. Lasi ning aronglo. Nangli hem sarpi sarpo adon rap aphan chot kali, Karbi akhei aphan isi thetan anong me kevan apot puthot nangliphan kurvangthu pajirponlo. Lasi nangliphan neli karju kangtung lalo. Julie Beypi lam ningje thekpik lapen news anchoring abang mepik pu penang an atum kachethan do. Lasi nangli koson pen komantu pensi nangli ladak la news channel mate la jasemet ba birta kethan apirthe along nangli kevanglo. Aphrang nangli schooling ahut pen ta ning hangpik ma, news langpik ma. Koson pensi nangli inspire lo ladak la, koson pensi kevang longpo lo, asap sang chethanji ma. Kalang, chethan damlo pulo tangte tomo soi thang puson nangthak lo. Thek-o ke kali, setame rat atum kosonsi nangketheklong ni pan chotlo, tame neli ta charli bomlo, pen thek an ason ke pusi ningje bomlo. Setame neli bihek pen setame mo hejong nangli nangkarju asonlo, news langpik ma phedi. Neli aphrang ke neli hem ke TV ave, masi news kelang pen neli lapuson ke avedetlo. Setame neli bihek pen setame newspaper abang porhi-o. Neli hem, neli pai atum, neli po setame newspaper porhi-o pusi, The Sentinel, Assam Tribune, Thekar, lapen Arleng Daily, nelitum hem endun bikpik. Masi bihek pen ta neli news kaporhi abang ke, newspaper kaporhi abang ke neli be do. Lapen lapuson nangthaksi school along setame non neli thedung an hedi, news anchor manji pu neli chechine. Setame neli halaso neli bihek ako pensi labangso ahin abang ke neliphan arnam adan nangkepilo ma pusi neli chematha dak. Neli schooling ahut setame school along assembly dodo. Adap lo pulo tangte morning assembly dopo. Ke morning assembly kedo ahut haladak student inut aphan hangpo. Pen pini ke kopisi latest news kedolo. Laso aputhak porhisi kadokave student atum aphan parju nangji. Masi principal abang neliphan nangpekver titi halaso ahut hedi. Neli dak ke kali he, kaprek kaprek atum aphan ta pek setame neliphan ta penang an apor ke neliphan si adeng nangkepi lapuson si ong-ong. Si morning assembly dolo pulo tangte neli men nanghangpo, ke neli stage along dampo, neli news abang porhipo, kadokave students atum aphan parjupo la assembly kedo ahut. Lapusonlo. Amatsi lapusonsi vangbom vangbomlo ha neli matric ketok anta laso ahin abang ke neli lapusonsi dambom klembomlo he. Pen adunthu abang ke neli hirjir ketok. Hirjir ketok ahin ta neli ning hang-o. Neli class 9 pensi hirjir ketok ma kepangcheng-iklo. Pen hirjir toklo, laso hirjir ketok along setame neli ha drawing pen neli ta hedi neli ning hang-o. Si hirjir tokpo drawing, ason ason art po pen ke Thekar along pidunpo, Arleng Daily along pidunpo, lasonsi neli bihek pen ta klemklem. Amatsi lapusi vangbom vangbomlo, anke neli than jaijai phedi. Kalang, kalang. Anke non news anchor kemandun abang ke lasonlo, je pu news kethandun anat pu chethan damlo pulo tangte neli 2019 aningkan ladak Karbi Anglong Live along interview pidunlo, dak interview enbomlo pulo. Setame neli halaso ahut abang ke hirjir kehir amei along kachetongdunji aphansi kachesik. La news anchor aphan interview aphan kachesik pon he kali. Tame inut neli kachechini do, neli jirpo lo, neli ik si kehang lang, alangli abang nangpulo, Karbi Anglong Live atum news anchor ribom tho interview enbom, lasi nang ta dun ra try dun tha pu. Neli halaso ahut ke thang asai ra klemkle lang. Charli tangdet pen hem si lapusi do-ik lang, amatsi thangta klemkle ke non nangko try dun nanglang, long longle ke aphi alam lo pu. Amat matha-o lang neli, dun nangji ma, dun nangne ma pu. Ta hem pen kebarlo hirjir isang cheponsi hirjir kehir dunji aphansi kachesik. Chesik pon. Setame tovar bengan matha matha ma nening chelar thupha. Amatsi neli Rongnihang si damronglo, interview pidunlo. Haladak neliphan interview nangke-en ke Karbi Anglong Live along editor lo, Ratesh Rongphar, akehai Ratesh Rongphar, lapen adunthu abang ke akehai Digonto Teron, lapen akehai Sarjip Kathar, alanglitum si neliphan interview nang-enlo. Amatsi pidunlo, alanglitum nangkarju ateng pen, lapen voice test hai ta dolo, amatsi alanglitum pulo mesen, pusi nelitum pen ke nangpon-ikdetpo. Pu alam lo, setame neli ta chematha-o lang. Neli qualification ave ke klem ta me ma heno ma pu. Setame mathalo, non ko chiklo jon jonni aphan pu bor-idunpo, kacharli ta kacharlidun penpenlo pu amatsi klemdunlo. Aphi abangke klemdunbom, klembomlo, ining kehang interest ta dothubom jalo. Amatsi pu klemunbom, klemunbom amatsi lapu-an aningkan nangle-ikroklo. Pen abangke news anchor ta lapusi chemani binlo. Kalang. Nangli news anchor klemkle aphrang monit atum nangkachini aphai jumhek tahai. Sitame news anchor klemdet pen abangke nangkachini aphai dopiklo, nonke han kachojor, nimarli atum pen chenglok, auto kevek atum pen chenglok, dak kethe kiding atum anta nonke Julie Beypi pu nangliphan nangchini-etlo. Tovar le dam sitame nangliphan nangchini, nangkachepachini, mane nangliphan ning kedokpik, arat atum abang nangmentune photo kache-en lahai ta doji, lasi nangli news anchor keklem pen kopisi puji nangli experience ko-an ning arong na laso field along kam keklem pen? Neli kipudamji abangke thek-o puke kali hedi, pen anuttin mat ke nangchinipetpedet tahai, sitame nangkachini atum an lapen Karbi Anglong Live abirta nangkelangdun atum an aphan sitame neli ning aklong pen akero pajir-iklo. Neli Karbi Anglong Live along keklemdun as a news anchor, mate birta thanbangpi. Neli ning arongpik, athe pima neliphan mo pen nangli kipu asonlo, neliphan aphrang ke monit atum nangchini-ik-e. Julie Beypi komat-iklo ma, neli komat-ik ma nangchini-ik-e. Sitame neli ladak birtha than-un pangchenglo pu pen ke neliphan monit atum nangchini-iklo. Tovar le dam seta nane a-program along le dun pu sitame hedi, o birtha kethan abang bo, Julie Beypi bo pu neliphan lapuson nangkachethan abang dodo, nangkarju abang ta dodo. Pen ahut pen ke mohor kechenep lapuson tame dodo. Amatsi lake isi mesen experience. Lapen ke birtha kethan ke hedi, birtha thanbangpi ba birtha thanbangphu lo hedi. Birtha kethan ahin ke isi mepik asai pusi neli pudamji. Athe pima ladak ke nangli rat atum aphanta birtha vanpilong, lapen nangli methang tame charlilong. Kalang, knowledge long. Kalang, knowledge long-ikpik. Lasi lata isi kacharli asai lo pusi neli pudamji. Pen neli ke Karbi Anglong Live aphan ke non nanglitum a-channel ma sitame choro ingtung. Neliphan ke ladak masi nangkangthur pon-iklo. Pen neli kachinghon, neli sar lo, iklo, Kehai Meji Kro, alanglitum akanghon akerap pen ajoksi neli haladak sitame voreng avarsai sitame, voreng avarsai pu le pudet heno nelo. Kalang lo. Athe pima neli ke haladak pensi neli kengkam kachijor ke pangchenglo. Haladak masi neliphan kangthurlo. Pen alanglitum akanghon pen ajoksi neli penang aningkan ke klemdun-ikbomlo. Pen alanglitum si neliphan ke penang akerap sitame nangpilo, lapen monit atum sitame Karbi Anglong Live ajoine pensi birtha thanbangpi pen neliphan isi recognition kevanglo, monit atum nangchini-iklo. Kalang. Lalo, jo padap ilitum alangli RJ, alangli lam kethan langle pulo tangte ningveve lapen the-ang-e pu isi apor non abang alangli kacharli pensi ningkan hini ne asapso adak kebi pusi pamo pen nangthanlo, lasi neli dak asarbura pen asarpi aphan arju ingtung. Non nanglitum ke osoko pensi kacholana kachopathe chopadinglo pusi nangli aningvang ta chetheklonglo. Tebon sitame non ke nanglitum aphan Julie Beypi asarpi asarbura pusi rat atum nangchinilo. Lapen Julie Beypi aphan kaita monit atum kachoro lapen non sitame M.Tech alangli undunlo. Lasi ko-an ning aronglo, nangli sopi pini laso angdeng anang kele nangli inut asarbura ason pen nangli ko-an ning aronglo chethanji ma? Neli seta chon o ya. Chok thangthe. Kardom, neli pachini ko renglo, neli alanglitum nangkarju pen ning arongpiklo, lapen neli ta khoros bati do pita kali, methai bang lapen pu choram choram pen si neli sopi theknei pusi bor-idunlo, lasi non lapu-an angdeng keledun pusi neli ning aronglo. Neli thai. Lapen neli asarpi aphan sitame arju ingtung ni, nangli sopi aphan non abangke baduta kachinine abang avelo. Mobile along ke kangpulo tangte nangli sopi RJ si theklongji. Lapen vangbom vangbom pen alangli non nangthekbomlo. Lapen monit atum nangkachini aphai nangbatbomlo, news anchor ta nangmanlo. Dak All India Radio along ta dak lam thanlo, sai klemdunlo. Lapen kaprek kaprek along ta sai klemdunbom pen non abangke engineering tame alangli chepa-un-etlo, M.Tech di. Lasi nangli inut apei ason pen, oso inut aphan kachopathe ko-ansi iduk kedo ma lake apei atumsi chinichotji, lasi nangli la-an kachepaduk pen pini nangli sopi lapuson angdeng an nangkele ke nangli ko-an ning aronglo, nangli kopisi puji? Neli ba ning arongpiklo, mane hala osomar chopathe pen nangli nangkarju ason. Di, osomar kecholona pute ko-anlo didi. Ani abang kelana ahi aphe ke bihek pen kelana kedo. Tame mo theding lote, mane kesar kekri ahut nanglangji pu. Di, amatsi alang kacharli ta chepaduklo, netum ta dukbom sitame lapulo, sitame kosonson pen amena ta chepadukpiklo. Lason pensi alang amena kethek pensi la nangdeng le dunlo, nelitum kadokave ta ning aronglo hem si osomar pen an setame ning aronglo, itum adon arap puri alam ta ning aronglo piklo. Lason thakthak nelitum ning karong ason Karbi Anglong puchot kali, North East anta, la mane alangli mohor ketheklong atum an ke aning arongpikpo. Lalo. Ne. Nangli hem osomar bang ko-an lo ni? Banghini. Banghini. Neli sopi lo, la Julie Beypi ke neli sopi aklengsi lo, lapen akibi abang ke Serlin Beypi. Banghini. Charli bomlang ma, Serlin ta? Serlin ta non charli bomlang, alangli pining last lo, doctor. Charli bomlang. Nangli sopi la-an anong chethangji, la-an nangthekji pu nanglitum bihek ahut ning kethe do ma mate lason nangmanji pu, non ke la-an nangthek nangrelo, monit nangplanglo. Mane ha, halaso ke neli ajat ta mathathe. Mathathe neli ha osomar bihek ahut ta kematha abang lason ho. Neli ke Assamese medium si kedun apot. Ne osomar ke English medium padunji pusi neli. English thek nangpo. English thek nang. Anke English thek nang puta neli ke birik solok si pachu. Birik solok te English thekpo baja. Mane alam the than thekthedetlo mati. Amat neli ta English school kedun chiklo thavet mati. Neli la-an English kethekthe do kedo abang ekdom angtur lep lep pen kerot chet ason ta thek nang. Thek nangpo. Kaningje thek he. Lason thakthak si ne osomar aphan ta ne ansi pathek vek ako ne ke Assamese paja ke ne padunde. Itum api apo ke Assamese medium si charli. Lasi osomar aphan ma ke English pathek vekpo. Bes sitame ne ke chongdat chot non. Pirthek le mo sita ne osomar banghini vet ta ne ke English medium si padunji. Lapen thekvek nai. Sitame neli la-an hai abang neli matha-amde. Mane akangtui angdeng an abang matha-amde, neli osomar atum doctor, engineer nangmanji pu an abang neli matha-amde. Sitame amen chetok box ta thek nangji pen English akhor pen amen Julie Beypi, Serlin Beypi puta chetok thek nangji. Lasonsi neli chematha. Chok. Laso pen. Choro lo ni. Nangli bihek ahut Julie aphan birik so pachu nak ni lo, alangli ke English ta thekpik kaningje, lapen pronunciation mepik. Neli ta Assamese medium lo, lasi English abang alam kaningje ate othai abang ke, non abang ke nangli sopi along phodun thuthedet jolo pulo. Lasi choro lo ni, lasi nangliphan karju thu kangtung lalo, nangli ke news anchor ta klem, lapen nangli jasemet abang ke modeling pusi neli pudamji, modeling la, lapen nanglitum kosonsi kipulo ne, nanglitum fashion choreographer, non nangli klembom ke lasi, nangli fashion choreographer along ta komantu aningkan pensi nangli kacherapdun ma, lapen 2016 aningkan nangli first runner up isi anong-e sitame nangli kachepalongdunpo neli chinilonglo. Lasi asapso nangchethanji ma laso fashion apirthe alam ta. Kalang chokji. Neli fashion anatthu, mate pangni parla anatthu ke bihek pen ta neli ning hangpik. Setame nelitum ke keplang-o, kedo-o lo kali, keboidet pinak mati di bihek pen ta, amatsi kepang-e jongsi ning hang setame pang-e dun longle. Tame neli aphi an abang ke pu charlibom, ne methang the nangningbomlo, methang charlidunbomlo. Amatsi Guwahati neli satlang un-undet pen ke hadak hostel si dokoklo amatsi. Neli jirpi atum pen piri chohang chot pusitame hedi. Haladak ke hostel along dorapetpo, piri ke chepachoi lapuson do mati. Exchange andi? Exchange kalang. Lapuson dopik amatsi halatum pen chingthang dun chot setame hedi neli kachepang-e abang ke neli ning hangpik. Amatsi lapuson si dambomlo amat 2016 aningkan, 2016 aningkan. Dak Guwahati rongsopi along isi audition dolo. Haladak neli tame audition pidunlo, ladak Fashion Mania pu isi a-title do. Hala abang ke isi reality show, isi TV channel along si kipi, Kolkata along hedi. Amatsi neli ta, neli ning hang-o amatsi ke try dunlang amatsi kedun. Amat long ta longdunloklo, amatsi dak pen ke ha Kolkata along si nangponthulo. Amat nelitum aphan hadak ni 11, 11 days aphan si haladak nelitum aphan isi, koson apuji ho, live show asonsi padolo hedi. Arnivang si task kaprek kaprek lo nangkepipi. Halaso ahut neli 11 days tame chepatedunlo, lapen lapuson si elimination round padobom. Setame neli abang dunbom, dunbomlo, kejut an setame eliminate dundelo, long along dunloklo. Pen halaso show kebi abang ke Ranvijay Singh, alangli ke Roadies along ke inut nongnam chethangklong abang lo. Nanglitum kadokave ta chini tahai po, alanglitum si kebilo, lapen ke Sonali Katyal pu do, Splitsvilla season 7 along. Alangli ta cheparjan abang philo. Lapuson thaksi dolang haladak, banghini bangkethom do. Neli setame amen abang ning do-ik aredetlo. Setame halatum along si neli chepatedunlo. Pen first runner up neli longdun-iklo. Pen ke haladak pen vanglo neli pusi klembom klembomlo neli, North East International Fashion Week along setame, runway show hadak ta, neli le kachepatedun kali, setame neli abangke kacherapdun pu ja he. Isi coordinator asonsi cherapdunlo. Karbi Anglong pen ilitum Diphu along pen setame mane jongsi aning kehang do pulo tangte neli abangke alanglitum aphan groom po, ponpo haladak pachepatedunpo. Puson thaksi vangbom vangbom along ke Miss KYF along ladak, Karbi Riso Nimso Rong Aje along ta aningkanvang tame, kungri pi kangvai Miss KYF padover. Dak ta, NGO la, Jakve Asong Tourism NGO atum alanglitum pen neliphan nanghanglo, dak Miss KYF kachepate abangpi atum aphan setame thantha nangkethek ason. Pu neliphan halaso arpu nangpeklo. Ladak ke neli 2016 aningkan pen bon neli grooming kepangcheng ke. Thanbom thanbom penang anlo. Hadak grooming klemdunlo. Lapen lason thaksi, Sunsilk Mega Miss North East along setame as a coordinator si neli klemdun. Puson thaksi along kaprek kaprek tame neli cherapdun-ikbom hedi. Pen non Miss Assam atum along setame pu kacherapdun ason ladak tame. Aso asa arpu kethe kali tame neli athe pima aso aso arpu si lapuson si ke-endun. Athe pima neli part time kechoklem ta dopik ason ason sai hedi isivet ave. Ihin ta ihin ta apor chipinang masi along tin ta asap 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 arpu lapuson si che-endun. Masi fashion ahin anatthu abang lapusi neli klem-ikbom dam-ikbomlo. Pen neli kecharliduncheng pulo pulo tangte, amen pulo Sukalpa Das pu do. Guwahati along alangli ta FBB Miss India along 2012 aningkan finalist lo. Alangli alongsi kecharlidun neli Guwahati along. Ladet pen ke neli methang alangli along kecharlidun ason anke neli kecharli longtang anke non neli Karbi Anglong asor animsopi atum aphan than longlo. Lapuson si neli fashion ahin mai kelodun kepangchenglo. Chorolo. Julie Beypi, alang lake kethek pen arje kechingbarkre ajoksi Karbi Anglong arat atum sitame mate Karbi solangdo Karbi arat atum an sitame alangphan kachinilo lapen alangphan, kanghonlo lapen manpeng alangli pini chelonglo. Lasi nangliphan, ilitum kachingki kachethan apor alam dokok pusi, neli non eson alamthe nang-arju pensi pachutikokpo, nangli M.Tech kacharli aputhak. Lasi nangli non charli cheponponlo, lasi non ephrang nangli kopisi keklem ponji aphan athema non nangli, as a news anchor pu ke nangliphan monit atum well established lo, as a fashion choreographer ta nangliphan nangchini pamelo, lasi non abangke nangli ke, non abangke inut engineer. Ako isi, amen ta kachelongthulo nangli. Lasi nangli phrang lahai asai abangke keklem ingtonikokpo ma mate nangli kopi asai si keklemji aphansi non kachesik kedo ma asapso chethan-ikji ma? Neli kemang ason kedolang, setame hala abangke neli chun-et si chethan-ikpo. Okay. Setame non amat ke neli PhD aphan setame kachesik do. Neli non November achiklo ta asatlang do. PhD along aphan neli Jorhat lapen neli longthom ke-apply dun. Jorhat lo, Chennai lo lapen New Delhi. La longthom satlang konatsi ke-un ma konatsi kelong ma aling lo. Longdun pulo tangte PhD abang keklem aphansi neli kachesik do non amat ke. Private along kedo kecharli adim ke, setame neli abangke government pen ahin pensi charli pusi neli ning kehang. Athe pima private lo pulo tangte methangsi pinangji lapen anam ta sopik, fees anam ta. Si lapu-an abangke nelitum ta afford un-e, pi un-e. Masi government pen jongsi longdunlo pulo tangte, stipend ta kelong do. Lasi hala aphansi neli non amat ke akemang. Lasi nanglitum ahirjume do, rat ahirjume do, akanghon do pulo tangte undunpo pusi ning thelo pen ahirjume sami nangpidun thekbom tha. So-arlo atum aphan nangli kopi a-message si pingtong? Athema neli nangliphan kipuji pu abangke nangli lo kacharli, asapso apor abangke adak bikok. Ningkan phli pho nangli adak bikok. Ta ke-ongdung atum so-arlo atum abangke, non jongsi rong arlo alam, ilitum town atum abang asapso aning kamatha chelar chetlo pusi rong atum aphansi neli kapanong laso abirta abang. Halatum abangke matric pass lo, higher secondary pass lo, kacharli ingtonkoklo pulo tangte penan kachupi ba penan donangpo. Ahem api apo atum jongsi ningkan 25 bak keplenglo pulo tangte laphan ke jat pen tame penan kapadoji aphan loksi pachonrokpo. Kacharli aphan abangke, lason, koson kangdoidunji aphan aning hanghedet titi. Mane mo, mane ne thithe ako, ne so ne osa chetheklong nangji, lapen penan mo aphi ke nang arta dolo tangte, pinso longledetpo to ho, penan do serak nangji to so-arlo atum ke to. Lason, lason, lason kaprek nanglitum so-arlo atumsi chinipo lason, problems dopikpik lasi. So-arlo atum aphan nangli ahin pen kopi a-message si pingtong lapuso aputhak? Lapen kacharli ingtonkok pen ta non nangli ningkan pho aphi jongsi nangli ta non kacharli pen lapuson angdeng chepa-un un-thu thek pulo tangte hala ingtonkok atum aphan sitame avarsai mesen pulo tangte, non ta charlithu unpo, nangli ahin pen kopi a-message si pingtong? Ison pen ke langdam pulo tangte nangli puta henonelo. Dei so-arlo atum ke arta bana chematha nangkok, kalang, penang somi kedo ta. Arta ateng pen apor nanglirok te do nangkok titi. Kalang. Dei, laphan chematha nangkok. Sitame neli kipuji abangke kecharli ahin anat abang, education ahin abangke ilitum paphrangpik nanglang. Ilitum Karbi arat atum ke chelangdamlo pulo tangte paphipik anlang. Kalang. Nonsi kepangchengdun lang dei, amir kepapu ason nonsi kepangchengdun lang. Lasi neli kipuji abangke education ahin abang ongpik nanglang, so-arlo atum ta kecharli ansose hedi dopik nanglang. Pen ke risk ke-en abang phereredet nangji. Mo pen nangli kipu ason neli penang an gap dokoklo, kecharli aphan dei, B.Tech nangnen pen ke neli M.Tech kecharli aphan ke angbong along ke neli voreng avarsai dak council alongsi so sa pu choklemdun-ik bom. Amatsi voreng avarsai choklem rong pen ajok kecharli aphan neli apor chipithektedetlo. Lapen ke charlidet pusitame malo fees nangpipipo. Nat pensi admission ke-enpo. Laso akamatha akesung abang dokok. Sitame neli voreng choklemdunlo ladak pen long an la neli bainong kelong do-an tame hedi pu pangrum pangrum si non admission chenun thulo, charlidun thulo. Tame neli risk en phereredet nangji pu nangkipu abangke neli sitame voreng avarsai klembomlo, sitame kecharli ta neli ning hang-olang. Kopisi neli klempo angbong dokoklo. Voreng avarsai neli che-o-bom pulo tangte ephrang along lasonthot kelongji ke arnam si chinilo, puthekthe dei. Longji langne, longle ne, la ilitum chiputhekthe. Lasonthot a-opportunity ke aphong aphong ke vangverve. Lata esonlo. Pen ako ahin abangke kecharli anatthu abang ta jongsi neli non le charlile pulo tangte mo an ke neli arta ta nangbatbompo. Kalang. Pen technical ahin ke distance pen kecharli nangpo aphan kali, distance pen kecharli un-e. Lasi neli non le jongsi charlile, non le aporlo pu neli chemathathe pulote mo an ke un-elo. Moning isi pupo, aningkan ke nangbatbompo. Amatsi neli mathalo, pirthe mathathelo, ethevet si neli mangketpo. Je neli charlilang. Neli kemang ason do-olang, lapen chepachunvekji pu laso akemang pen ajoksi neli risk en khut pen neli kecharli aphansi damjuilo. Kecharli anat aphan abangsi neli chongvai-ik ronglo. Arvi ar-e langle pin. Arvi ar-e langle pin pen. Ongdung atum nangkipudun dolo, je kalang. Che-uri, council along voreng avarsai kelong non kejoi ke kali, aphong aphong longvervepo. Lata ahok kalang. Setame neli abang kacharli abang setame akemang dokok amatsi. Kacharlidet kalilo, pen akaprek akemang ta dolang. Halahai setame neli jongsi charlidamde pute chepachun un-elo. Pu amatsi neli kacharli anatsi lutchoklo lapen non abang ke ke-un thulo. Kalang. Pen angdeng kaprek ta dolang. Lasi neli so-arlo atum aphan kipudun kangtung abang ke lapuson je nanglitum charli nangji, matric pass chotlo pura choklo, higher secondary tanglo pura choklo, la-an kangtonlo pu kali, non alom ke kachepate akai pina, kethek kere akai pina, di komatsi APSC ke-un ma, komatsi PhD ketang ma, non alom ke lapusonsi. Kalang. Aphai nangkebatloklo. Kachepate. Kachepate akai pina, kachebai akai pina, lasi neli nanglitum aphan nangkipuji abang ke, o nangne, ington nangne, nanglitum kopisi kemang ma, nanglitum a-goals, nanglitum a-dreams chepaplengvek nangji. Risk en khut pen setame nanglitum klemvek nangji. Athe pima neli kipuji abang ke, education is a powerful tool that can take you places you have never imagined. Di nangli kacharlile dolo pulo tangte nangli damlongle pin ason, theklongle pin ason, klemlongle pin ason tame kacharli kedo pen ajok, education pen ajok nangliphan nangpon un, nangpalidun un, angsong nangrungpon un. Lasi kacharli abang kenangsot. Kaike ke nanglisi kaprek atum aphan success story mate alanglitum isi success lo tangte birta kapaklangver abang pilo. Arnisi nangli success alam ta news along mane interview nang-en pen paklangji pu. Lason pine kamatha mate ning kethe do ma ko pilo puji non. Lapuson akamatha abang ke neli ave. Je arnisi neliphan ta interview nang-en abang doji ma pu ajat abang ke. Setame neli ning kehang ke do asonte, neli ta kopine isi achievement, kopine achievement do asonte, neli po neli pai aphan, Karbi Anglong arat aphan, neli nongme vanpi thek asonte pu neli ning kehang abang ke kaike ta do. Setame pini ason nanglitum vang pen neliphan interview nang-enji pu abang ke neli mang along ta heman me. Setame nanglitum aphan chorolo, nanglitum pu-an akehelo neli hem helopik, tovar ta henopik. Tame la-an akehelo setame nanglitum nangri nangri pen neli hem setame nangkahumri pen neliphan lapu-an aman apeng nangkepipo nanglitum aphan setame ning aklong pen suri suri akero nangpajir-iklo. Kurvangthu pajirlo, kepajutsi neliphan arjuji. Nangli news langpik pusi neli arjulong, lasi nangli news along ke nangli sopi aphan ta chetheklong titi pu lasi, lason lo tangte ning karong asapso prekchat titi tema la news along. Kopipi a-news lo nangli ne lang kelang nai ning kedok ke, nangli sopi aphan ta chetheklong titi lo. Chorolo nangkarju pusi tame. Neli news kelang o, mane, Karbi Anglong Live ta neli sopi thandun pama hedi. Kosonsi kethan ma, bang nangthan hor di nangsopi ke lam than thek-o. Sitame lake rat ahirjume pen la he. Kalang lo. Neli abang ke chelang seta koson ma, nani kelet do ma, ma koson ko-an kethan thek lo pu chelang atum ta. Ta bisi ke North East a channel si langpik. Mane, North East Karbi Live. North East Karbi Live. Laba nening dokpik mane, lam kethan abang hedi. Thandak, thandak amat. Lapen ako penang an adim ta theklongle adim sitame thekdun longlo. Ason masi neli news abang langpik ning dokpik. Mane arnisi ke neli laso asar aphan chetong longnei. Haso pen ta la news kelang lang pen ta ke matha dam ta. Lalo, lapen, lalo neli la hini pen bisi kelang ke. Karbi Anglong Live pen la North East Karbi channel he. Nangli channel he. Langsi neli lang. Chok choro lo ni ante. Nangli neli channel kaiketa langverpo nangpachinidun thek apot. Neli kacharju ponlong pen ning arong lo. Lapen Julie nangphan choro lo. Choro. Tema, sarpi sarbura aphan amang kahiman kapachunpi. La-anchot ta kali don rap, solangdo Karbi arat don atum ta pini nangchehokdunlo. Pini, Julie inut, nangli laso angdeng keledun ajok Karbi akhei ta ning nangcheparongdun longlo. Aning nangrongdunpiklo nangli social media along ta chetheklong tahai po congratulation nangke-wish, pachimit mepin. Asonsi langroi langkili asonsi, ilitum thekponlonglo la-an akanghon, la-an aman peng nangliphan nangpiponlo lasi. Lapuson nangli saido suri angbong pen pusitame nelitum asapso. Nangli keklem kedam, nangli success, lapen nangli keklem kedam aputhak rat atum kachini kangtung apor pachetongdunsi nangli along kevang nanglitum apor nangchipipon nangliphan ta choro lo, pu nephan ta choro lo, lapen pu nangliphan ta chorek-lo, Besang ho ke hai. Lasi North East Karbi Live kelang rat don atum aphan nanglitum sitame kecheng pen kejut nangkelangdun apot choro lo. Julie Beypi akai alamo ilitum kachethanji pulo tangte dingpikji athema inut akai alamo ke, longsovet kachingki kachethan pen pajutpon un-e, lasi kevangjilang apor ahut, akenangsot apor ahut nanglitum aphan nangpaklangpon thekbompo, tebonsitame pini Julie pen lapen asarpi asarbura pen kachingki kachethan abangke la-ansi ingtonpon kokpo, kadokave aphanta kurvangthu, dome thakme.